chairman kin kedirepwla sohte ehupene sounpadahk kan, eri sohte ire sounpadahk nan meeting wet. Ahpw se pahn wiawi nan kak nan meeting me pahn wade, a ire sounpadahk pahn kak. Kalahngan en komwi. Sansal. A solahr sounpadahk, a Leo Randoro. Chair. Komwi. Kumwail kupwure oh ketin karonge duwen pekipek ieu me wiawi sang mwoahl wet, ohpis en sounkaweid oh president en kak report kihong mwoahl wet official delegates ong nan MCUCC sang UCCP. Eri iet mwararail akan duwen president oh sounkaweid ehukipene. Weliepen UCCP delegate wenemen. Sang Ruk wenemen. Sang Kusai wenemen. Sang Mwahsel wenemen. Ih official delegate en ehuehu entity ong nan MCUCC. Eri pwehn kak sansal oh dahme I pahn patohwan pakairkihda, kaidehn sohte kak welialihda. Kupwuren mwoahl wet kumwail koluhdo oh mahsanih, se sohte pwongki wahnpoaron Midian, se mwahuki wahnpoaron Pili Madiang. Ih me I patohwan, e sohte concrete da. Ahpw duwen kupwuren president eh kaweid, chairman, the head of delegation in UCCP, wahnpoaron Nikon Rochon, president. Member, special consultant en MCUCC, wahnpoaron Shelton. Member, president en CE. Member, vice chairman en SNK. Member, sounkaweid. Member, chairman en wahnpoaron en Pohnpei. Me wenemen. A iei irail akan me president oh sounkaweid pwungkipenehr ansou wet. Ahpw e pil langalangan. Ma mie me mwahu sang me, a kumwail pil report. Kalahngan. A iei met. Kalahngan en komwi. E wia pakair. A kupwur kan en kak patehng nan deputy kan. Oh irail pil kupwukupwure ma mie me mwahu sang, pil sang mwahu, pil kak, pil patohwan. Doadoahk pwukat. Aramas sukuhl pwe ieu aramas pil ese patohwan. Amwo, Chair, kaidehn pwehki dene komw sohte kak mahsen wai de wahnpoaron Midian sarawi me patohwan wai. Ahpw ansou me komw ma ehu delegation oh dahme ire, pwehn kak pwurehng report ki. A dahme pekipek sang senior en NMP, e pahn wiawihda oh kohieng nan box kan. Me mehnia deputy me apwalih ehu entity de riatail souleng Ruk. Pwe kaidehn me wenemente pahn patohwan ketido. A re kin patohwan observer. Pahn mie observer me pahn iang patohdo, pwehn iang koaroakoarohng oh pil tuhwong kitail ansou mwahu kitail en pesepen, tuhpen. Kalahngan. Kalahngan en komwi, ahi. Kalahngan en komwi, kalahngan en komwi, kadian nan wet. Ien pwurehng komwi en sounkaweid en sounkaweid. Dahme report. Koaros ma, kalahngan en kupwur koaros. I pil alahla kamwomwada me mie, kitail en kak sapwellimaniki. Kitail duwen kupwur akan. Mwohn atail pahn sapwellimaniki, mie mahsen ko. Ka sohte, I men kamwakid kitail en komwi. Kalahngan Chair. Keieu, President John Lawrence, Secretary, Senior Pastor, and Senior Pastor en Kabila, komw kalahngan, ia sapwellimatail kalahngan. Pekpek ia tungoal. Oi. Ia, tungoal me senior. Ia. Oh, okay. Oh. Kaidehn komw pekpek, komw iang loulou, sing sama. So, okay. Kalahngan. A komw sou? Komw loulou. Kalahngan komwi Maing Samat Koht, pwehki duwen kupwur kasohla palier me sansal rehn mwohn pil sapwellimen, se sapwellimaniki tungoal en koaros en kehlail oh ehu kanawki koasoandi kan me pahn kaweid kahluwa menimen wet pwehn kak tangoweid ni alaila. Kapingki soahng kan koaros pwe pweida kan. I men kapingki mehn ketin sawas pahn mie, mehn ketin ain sawas wet sang soahng kapai ko me pil. I kapingki mehn ketin sawas pahn sang mehn kaukau kan ketin kasawih kihong manaman. Pwe sen kak ale tinail ieu pil kakehlaka sapwellimatail mwahu kapai sang kapo mwaren Kaun komwi Sises Krais. Amen. Amen.